Krama Desa Pakraman Beda Tabanan mawali ngamargiang yadnya masal, pamekas ngaben nglungah mamukur metatah wiadin nyambutin. Pamargin upacara kaulengang ring wantilan Desa Pakraman Beda Tabanan. Antuk pucak karya kamargiang ring rahina Redite Wage Wayang, tanggal 6 September sane sampun lintang. Bendesa Desa Pakraman Beda I Nyoman Surata maosang, pamargin yadnya masal puniki pamiletipun ngakehang saihang ring pamargin sadurungnyane. Parikrama puniki wantah sampun sane kaping tiga antuk ring warsa 2018 puniki, kamiletin antuk samas pamilet minakadi 92 ngamiletin upacara ngaben, 167 nglungah, 8 pamilet mamukur, 97 diri sane metatah, saha 36 sane nyambutin. Pikedeh krama Desa Pakraman Beda sajeroning ngamargiang yadnya kajantenang dahat ageng, napi malih krama sayan eling indik mabuatnyane pamargin yadnya masal. Kadasarin antuk punika, angga Desa Pakraman Beda taler sayaga nyokong pamargin yadnya masal, mawinan sida raris ngirangin tetegenan prabea krama sajeroning ngamargiang yadnya. Desa Pakraman Beda memfasilitasi yadnya-yadnya sakadi asapuniki. Mangda prasida dangan krama drué ngayunin. Rencananya kita membuat tunon utawi yen cara mangkin wenten krematorium, tapi driki menggunakan istilah tunon Desa Pakraman Beda gitu. Jadi tradisi, dresta, yadnya, agama tidak ditinggalkan, tetap seperti sedia kala, tapi disesuaikan dengan kondisi yang ada. Antarnyane pamargin yadnya masal puniki nenten lempas taler saking pangremba saking LPD Desa Pakraman Beda. Manut Kepala LPD Desa Pakraman Beda I Made Sunarta, anggannyane pinaka LPD setata mausaha ngremba pamargin yadnya sane kamargiang ngetigang warsa puniki. Program puniki kaaptiang prasida nglantur kawentenane rajeg kantos kapungkur wekas. Kami dari LPD mendukung dan mensupport dari kegiatan ini dengan menyisihkan dana sosial untuk menunjang kegiatan ini. Kerta Desa Desa Pakraman Beda I Made Dirga taler nyanggra becik pamargin yadnya masal tanpa ngirangin semertin upacara sane kamargiang. Punika taler sima wiadin dresta nenten kantos katilarin nganutin sareng panglimbak jaman. Sapunapi yadnya sane kamargiang nenten akeh nelasang galah antuk prabea sane kidik tanpa lempas ring kasuksman pamargin yadnya. Ring selanturipun, angga Desa Pakraman Beda jagi makarya tunon sane ketah kabaosang krematorium sakadi mangkine. Tunas titiang mangda ledang ngaturang ayah malih pisan. Bagaimana acaranya bisa dengan waktu singkat selesai dengan biaya yang kecil, kan gitu ya. Nah, ini rencana daripada Desa Pakraman mendirikan krematorium ini menurut saya sangat luar biasa. Dia menyajikan semua keinginan daripada masyarakat. Terserah sekarang masyarakat untuk memilih yang mana, kan gitu ya. Tidak aja untuk di Beda ini, krematorium yang dibangun oleh Desa Pakraman Beda ini adalah suatu kegiatan, suatu pembangunan yang disuguhkan untuk masyarakat Tabanan, bahkan Bali. Hindu semuanya, siapapun yang ingin memanfaatkan daripada krematorium ini, semakin banyak, semakin bagus lah. Dudonan pamargin upacara kadulurin antuk mapakeling ring Kahyangan Puseh Luhur Beda, daweg tanggal 9 September, nglantur mapakeling ring Kemulan Suang-Suang, ngungkab sabda daweg 14 September sane sampun lintang. Pamargin selanturnyane ngulapin ring setra, ngringkes pralina lan mapegat, saha nunas tirta panembak daweg tanggal 15 September, nglantur ring pucak karya tanggal 16 September warsa 2018. Pucak karya kakawitin antuk melaspas wadah, macaru ring wantilan, nganyut areng, saha upacara metatah nyambutin kantos ring upacara mamukur. Tim Liputan Bali.